Iya, iya. Salama' sitammu. Sipatuki' ma'kurre sumanga' langngan Puang To Mampate lako bisaki' sitammu lan te makale totemo. Na nalambi' wattunna, iate to takaboro'i sola nasang, la male tasolan langngan bokin, padolo iomi to, la peta'daki' pa'tunduan langngan Puang To Mampata, denno upa' na Puang To Mampata tontong urrondongki' lan pa'lingkan sia selama sae langngan pirangki wattunna, tu nasipatui keluarga do bokin, na dipasule lako tampa rapa'na, denno upa' na kamamaseanna Puang To Mampata tontong lumingka lan lu mintu' allo katuoanta massola nasang. Na lako kita mintu' keluarga rapu, la indena te tondok, la lu donami bokin, unnakilai anakku Ibu Pendeta, kikua sola nasang, kurre sumanga' pole poraya mintu' pa'kamaseimi, sia pa'kaboro'mi lako kami, kamapahangammi sola nasang lako kami, sia pengertian-pengertian tu mengka mipa'dengan lako kami, iomai kami sola nasang rapu to masussa kikua kurre sumanga'. Denno upa' tatontong sipassambayangan misa' sola misa', tatontong tuo masero, matoto' lan Puang To Mampata, tasikamasean. Taissan sola nasang kumua iate kejadian dadi lan katuoanta, tang tasangka-sangka sia mintu'ki' tae' tarangi tu iona sarrona apa susimo ia. Mindara lan tulakki buntunna lao Bone, la taolai nasang sola nasang ianna te, iari to kumua bermacam-macam carana Puang Matua la rampo lako kita. Dadi secara khusus lako anakku Ibu Pendeta, na kita mintu' sola nasang, na la masussaki' ia kumua ingat, iman kita tetap kita serahkan kepada Tuhan. Na mintu' katangpalambiranki lako kita mintu' rapu sola nasang, unnakkelei Ibu Pendeta sia to matuanna, na kami mintu' sola nasang kanni kikua, tang kiangkaira simata ri mitandai kumua, langkanni kamasussan, pittu' tu tangnga'ki, iamo pole to kitumbulu lako lu io bang mai tu mintu' apa pura tasipatui sola nasang, apa iannato kita bangmo sola nasang mintu' to matuangki, to kiporannu, to maluangan kamu pa'tangngarammi, to masindung kamu mintu' lalan katuoammi, kamu kalena bangmo massola nasang umpannai inanna. Na kakurangan katangpalambiran pasude lakoi kami, pila'biki lako aku. Dennopa allo-allo tatingayo lako, tatontong sikamali', tontong sikamasean lan lu mintu' allo katuoanta. Tang malambe' kupokada, samari kukua, tatontong sabbara', tatontong umpasude lako Puang To Tumampata, te a'gan taolai mintu' ki keluarga to ma'rapu sola nasang. Na kupeta'da lako Bapak Pendeta, napassambayangangki kalingkanta langngan bokin, la torrona, la malena, la tontong disaruranni kuasa te napassollo'na Puang To Tumampata. Pada moto lu io mai aku, sadiana io mai kamatean, kukua kurre sumanga'. Sangayo kan lampun karena Puang, Ibu Pendeta Suba. Matoto' kong pasani te passanan. La bilang ko agan. Mabanda, la lelu ko rakatuona Puang, na la lelu. La nagan marassan tatiro ta. Tiro mata lako kumua. Marassanki dukan tayan paribulu. Iamoto tontong la tapatulakki passambayang. Sipuang tontong sipakatana, sipabatta. Bala nang la temmo ia aganna lino. Naben katuoan, katuoan matontongan. Iamoto kuasanna pa'kaboro'na tae' apa bisa nampasisarakki lan te lino. Labi kepada makaritutuki sola nasang. Iamoto la mendadi pa'nannunganta kumua, moi tole te mai kamasussan, kamagassan, sia katirambanan. Tontong walu mingka mamase kaboro'na Puang. Susi te allo marassan dellek minna ramba tengka la tapake lumingka. La bilang pasare te sara marassan lan tangngata. Kita to ma'rapu inde Batualu Bokin. Te siulu' kaboro' almarhum Barnabas Sangoluan, la taanta lako Padang Bokin, lamunan lolona. Na jiopa nanii te mai mintu' rapu siulu' situru' kabiasaan anna ma'din dipatorro marampa' dio inan manassa la nanimpelaian te ananna Batara. Iamoto mai komi dolo take'de' ta ma'patutun situang pangando ta massambayang, ta massambayang. O Ambe' to Kapenombangki dao suruga. Kimassambayang lako te bali datunna siulu'ki Pendeta Suba Bungi. Lan a'ganna nolai susi misa' indo'. Kamu Puang la umpamatoto'i. Kamu Puang la umpabatta'i lan tingai te kara-kara nang magasa-magasa tongan. Apa iake Kamu Puang, tae' tu apa men magasa. Sabari o Puang kipangandoan kumua, Kamu umpoissanni tu mintu'na to. Sabari kirannuan duka kumua sangapoi upa' anna ma'din situru' attu mitanda balo lako kalena ma'din kara'panan melo duka. Anna mendadi kaparannuan sule lako te rapu patomali Bokin Batualu, na mendadi lalan kamaparan sia karongkosan. La umpoparanduka sola nasang lan te tumengkana katuoan. Passakke pamatoto' to matua, nene' Ade sola duai lan a'gan. Dennopa tontong matoto' situa-tuaran, sipassakke sipassambayangan. Tontong mipassakke pasangina lan te kara-kara iate. Belanna padakan sola nasang, diona te a'gan mangka mipassakke, ba'kanan te kalikan. Dirampo salama' langngan patu'tunni te batang rabukna kami. Belanna lan Puang Yesu Puang Pela'bak, iamo oto'na katuoangku, angki rampo, panambai te mintu' a'gan dio kaleku, la'bi te kamasean. Male to Sangalla', male belo' lo Pasa' Lama, Peke Pastoral, belok kiri do Untao, taru' rokko densia ambe'ku di Landoloanangki, sia keluarga domai. Tabe' lako keluarga domai, andi' ngindo dolo bang, saba' iate ambulans tae' ina natiwen lalan. Sa'bara'ko lako mintu' anakku sola nasang, napoto pasattu. Iya. Inde tana inde dau. Jangan diangkat mo to. Mati alai dau. Iya. Oke, Bang. Oke. Keluarga domai Bokin, den komo ambulans pira supaya menuntun. Terus semangat. Sabar mi. Pengkilalai to apa la mibawa, denni meni tami kilalai. Hati-hati komo, ande mitoi dona lule. Bisa ko mung lampi te tana inde dau. Namba bet na denya juta sapirina ninan. Balo tabe' ki na ruamo tulun. Oke, baik. Lambung tu to. Dialai tutu'na. Dialai tutu'na tu ni patunggiring-giringan.